wakil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nagmaga ang paa ni Laloy. Hasbi Allah bil wakil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rab, wala tayong matatawag kundi lumaban. May trabaho pa. Kaya la ilaha illallah. Hingi ng tulong sa Allah. Ya Rab, hasbi Allah bil wakil. Hasbi Allah. Buti na lang nandito itong tungkod ni boss dati, oh. Nagamit ko rin itong aluminum na to. Oh. Sakit. Grabe. Buti nakarating pa sa bahay. Bago sumakit ng tono, nagmaga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah. Ya Rabb. A'udzu billah. La ilaha illallah. Inshallah magaling din yan. Pag tumalab na yung gamot, inshallah. Harap.